Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár nam óilde Daktor Mamun Rashid. Zará hala jontis loiyaré duk far. Jontis or mazé de bout dhoilla asé uá. Eçé hala jontis zibá hoó ibá eriya C virus. Zibá blood or maiddome maincór córilot mare fara. Blood loiyaré bibinno maiddome fara iyaré aiyé uá. Beci sáfarar de fúñc marer de entun uá. Toi biyaram híbar babote zará beci gorib manúic, thiañ foicá hárai felaiyé, MSF or mazé yó boc no fura hoói aró no far. Beci thiañ foicá nái de dure dariye zai no farer. Toi ítaralla hom thiañr bútore hái fare fán uá. Zin 20-70 házar thiañr ocúd. 3 mac háile 20-70 házar thiañ lage de ítaralla. Zará hái no fare taráre ocúd íbare 20 házar thiañ loiyaré íba manage gorí dibo. Onorá aiyaré forikká diba, yátoba forikká'r habos táile forikká'r habos aníba. Zibá ruki asé, rukir smart card tán aníba. Ruki nile lot fa de endilla uggwá fúnor nombor aníba. Yar fore onorá eçé ziyán thíkana diye, Leda station or mazé Borigattalar uttor dhákottún rastar fosíntú, station or main road or rastar fosíntú, fuddágottú ziyán boro Ibni Abbas boro modorosa asé, modorosar uzu cúda fosíntú rasta bazaiyaré Ma Mediku buli hoiyaré leká asé. Eçé onoráre Ma Mediku onorá dekí faiya, háilmikká, lalmikká nam loiyaré. Toi yían mazé aiyaré onorá, zará biyarimma asó, ítara yían mazé bicíbbar din dóri cónibar foijjonto. Mazé cúkkurbar din bondó tákibo, cónibar din dóri bicíbbar foijjonto dinor 10ta dóri házinna 4ta foijjonto dhaktor tákibo. Onorá yían mazé aiyaré, dahá goríyaré onorár hotá, onorár perecani buzái. Zará perecanit fori giyói, ín loi dura duri goitte goitte thiañ foicá furai felaiyó. Toi meherbani gorí onorá ar dase dura duri gorí gorí thiañ foicá furai no felaiyó. Óiya noiya habosor boská ín no zamaiyó. Yar fore injekcon mara ekká sári do onorá. Injekcon maitte maitte onorá zibá injekcon maror, maror de ínor zoriya onoráttu bicí perecani ibá bari aiyér uá. Onorá ocúd háiballa cesta goró. Ocúd háile biyaram yían bála ói zagói. Toi atáli fatáli ziín foñte gañçe farmesit besibálla onumoti nái de ocúd, ín onorá foñte foñte kini kini aró ocúd ín no háiyo, ín háile gom no. Beci ufozotto dhaktoror hañsé zai forikká diya fore. Ufozotto dhaktor ókkole imandari asé de maincóttu ocúd ín lekí de de endilla dhaktor ókkolor andar ocúd ín há fore. Onorá foñte foñte kini aré ocúd ín no háiba. Zará gorib dukkíta maa boinain asó, baf báiyain asó, ítararé hoóidde, onorá óiya noiya ocúd ín háiyaré bifodot no foijjó. Onoráttun ocúk óiye dé óile MSF ot zo, MSF ottú no foódde óile onoráre yían mazé ziínoré 1 lak thiañ di, 50 házar thiañ di, 30 házar thiañ di forikká di no faror, ek botol ocúd 30 házar thiañ dóri hái no faror, lak der lak thiañ hóssa gorí no faror, ítararé tiní botoloré 3 macolla thiañ 20 házar thiañ loi, onorá foóila din zaiyaré rokto di aibá, ek sátta fore zaiyaré roktor mazé zodi onoráttun ocúd há fore de hé dur hálot lot faiyé dé óile, fuk faiyé dé óile onoráre ocúd dibó, 3 macolla ek sáte de felaibó. Ocúd zibá MSF ottú der híba. Onorá zodi sóiyi duk foódde óile, onorá thíkana diyé, thíkana motafa aiyaré. Toi zará duk foór, ítara Allar waste, onorá duñra duñri no gorí, perecani no gorí, thík babe onoráre ziyán mazé thíkana diyé, yían aái no sinile modorosar geçot aái tíaiba. Leda station or bor modorosa, Ibni Abbasor modorosa geçot tíai, hoibá de Dhaktor Mamun Rashid e ruki saá de, chamber honnán en hoilé onorá geçottú dekíba cúda fosím mikká tíaile. Eçé dhaktor hánar sóbi diya zar, sárme muúntu farmesi asé, farmesi dekíle yíanor mazé zaile fusár goillé onorá dahái dibó. Zetará bicí ocóhai manúic asé, gorib manúic, ítararé diya zaibó, bor biyarimma ínoré. Ar óiya noiya manúic dase biyaramor noóiyaré óiye buli hoiyaré endilla hono súraite ailé ítararé diya no zaibó. Toi zará dase sóiyi háibarlla ufozotto óiye ítararé ocúd íba firi bafe diya zaibó. Te ítararé uggwá nombor dir, nombor íba ammár WhatsApp asé, WhatsApp loiyaré zugazug gorí faribá. Kol mariyaré zugazug gorá no zaibó. Nombor gán óilde 01857740566. Thíkana óilde Leda station or Borigattalar uttor dhákottún Leda Ibni Abbas bor modorosar mosjidor cúda fosím bace Leda Ma Mediku. Yíanor mazé dhaktoror ofis asé, cembar asé, yían táile dol óit faribá. Ar ze honó uggúa biyarimmattún dhaktorlla daháite honó visit diya noforibó. Zará bicí neháyat gorib manúic asé, ítarareyó firi bábe zeddúr fare eddúr ocút óite, dhaktor óite beggín firi giya gorá zaibó. Fottí kiyólla no. Bicí ocahái, bicí neháyat gorib asé de ítaralla. Toi zará de asé message yián fúinno, ítara zará gorib manúic duk fadde asé, tarár hañsé foóñsai dibaille bála óibo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.